Wielkie, wielkie dzięki. Teraz moi łastomili, kolejna grupa z klubu seniora. Makowianka się nazwali, bo są jest z Makowa Mazowieckiego, a pani Jadwiga Wyżykowska jest duszą, wokół której cała ta gromadka emerytów przy wolnym czasie się spotyka po to, żeby różne rzeczy sobie nawzajem opowiadać ze swojego życia. I taki jest tytuł programu na dzisiaj, jak to na wsi bywało. Choć nie uwidzimy tutaj zapasek wiejskich i wiejskich przyłodziewków, ale ci, którzy są na scenie, będą wspominali swoje młode lata, jak to drzewiej bywało i co teraz po tych wsiach. Wszystko razem będzie określone nucicką muzyką, tylko nas akordeonista zechce przysiąść. Akustyka poprosimy, żeby jeszcze sitko tam podgiął. Przybacuję wszystkim, którzy przy drodze parkują swoje auta, że już to parę osób kosztowało dość dużo, bo policja jeździ i bezlitośnie już od pół godziny mandaty wlepio i punkty do tego. Także jak mamy auta zaparkowane tam na drodze, to zabieramy, przeparkujmy te autka. Przybacuję wszystkim zespołom, że mamy po 15 minut do występowania. Za chwilę Makowianka, a wcześniej, po nich zaraz będą Węgrowianie, potem kapela Łochowska. To są kolejne dwa, które za chwilę, a na estradzie klub seniora i Makowianka. Gotowe, Syćku? Szefowa daje znak, my witamy brawami. Jak to na wsi bywało? Zielone jabłuszko w słońcu dojrzewało. Na sturcje i na getki zaglądały do chatki, witając gospodynię radośnie, u której chleb w dzieży rośnie. Podwórko też się uśmiechało, bo po nim dużo kaczek, gęsi i kur biegało. Słoneczko wzeszło i śmiało się do gospodyni, jak wodę niesie. Gospodarz chłop morowi obrządzał konie i krowi. Wszyscy byli weseli, choć przed sobą dużo pracy mieli. Witam państwa mile i serdecznie. Bardzo proszę, abyście nas państwo brawami wspierali, a my bardzo długo będziemy taką miłą publiczność wspominali. Da mi radości wiele, abyście się rozerwali i klub nasz mile wspominali. U mej mamy w ogrodzie oj studzieleczka stoi. Kto jedzie, czy idzie, kto jedzie, czy idzie, to konika na boi. Oj, Jasiu, konia boi. Kasia zapłakała, no i nie płacz, Kasiu, nie płacz. Oj, dosyć się napłaczesz, jak będziesz malinkie, jak będziesz malinkie. Na zamię kręcia nosi, nie będę ja nosiła, a będę kołysała na ciebie, Jasinku. Oj, będę narzekała, oj, że mi nie dziewczyna, bo nie ożeniłbym się, żadne oczka miała, żadne oczka miała, nie podobała mi się. Oj, że mi nie ta noca i nie ta gorzałeczka, bo była mi jeszcze, to była mi jeszcze panieczka. Za zielonym, w zielonym gaju czarna żaba rychczy. Czy się powściekały, że mnie żaden nie chce? Znam Jaśka przystojnego, ale matka chce mnie wydać za pana wielkiego. Jasiek to by zboże kosił, ja bym prała, gotowała i jajeczka na targu sprzedawała. Tobie trzeba kawalera pana, żeby za nim piechto nie chodziła, a kareto jeździła. Ja karety nigdy nie chciała, bo Jaśka pokochała. Jaśko w to co drugi na wsi, nasz muzykant też Jasiek, tylko kulawy. A pan to jest jeden i bogaty.
Ale u pana to długa szyja, porciska długie, aż się zawija. A Jasiek to chłopak morowy, przystojny, wesoły i do pracy gotowy. Nie pozwolę, za biedaka nie pozwolę. Teściowo, teściowo, ty staro wero, chciałaś mnie zazięcia, wyganiasz mnie teraz. Oj, zła to nowina, będę miała zięcia biedaka, nie moja to wina. Słowa teściowa przezwieść, pogryzły ją żmije, żmije pozdychały, a teściowa żyje. Weź się lepiej za robotę, leniu chować będziesz potem. Skop w ogrodzie grządki i wokół domu zrób porządki. Od głodu, ognia i wojny i od takiej teściowej zachowaj nas, panie. Babo nie sprzeciła, jabłka mi podwędziła. Och ty stary głupi dziadku, ja mam tyle jabłek w sadku, a jeszcze obiecał Florek, że przyniesie cały worek. Ale jabłko było moje, a ty złodziejskie nasienie zaraz na policji zboże doniesienie. Proszę, proszę, niech policja szybko tu przybędzie, to złożę im zażalenie, że ty bimber sędzisz. To ty z siebie taka baba przeklęta, sama mi radziłaś, żeby zrobić bimbura święta. Ale pewnie ty, babo, zaraz na policję polecisz, ale najpierw to tym kijem dostajesz po grzbiecie. O rety sąsiedzi, w tym starym dziadzie jakiś diabeł siedzi. Chodź ze mną, kolego, mam dobrą orężatkę. A taka orężatka, jak wiadomo, nikomu nie zaszkodziła. Ja ją wypiłem, to widziałem świat kolorowo, na niebiesko i różowo. Kury to latały nad głową jak jaskółki, a jajka leciały jak kule granowe. Baran wyglądał jak pudel ostrzyżony. Kryśka stała nade mną i wrzeszczała jak oparzona. Taka z niej żona. A jabłko to nie jest nic wielkiego, ale słuchać krzyku takiego. Ja się te czasem napiję w karczmie u kolegi swego, ale w miarę nie przepiję grosza ostatniego, bo gdybym do domu wrócił bez grosza i pijany, to bym od twojej żony łeb miał potrzaskany. Ale ja z babą żyję w zgodzie. Czasami mnie podrapcie, ale to już jest tak w modzie u kobiet, że jak chłopa mają w łapie. Dlaczegoś ty sama, dlaczegoś ty sama, dlaczegoś ty sama, dlaczegoś ty sama.
najpiękniejszą różą w świecie, to ty, wiosko kochana. Wiem to najlepiej, bom się na wsi wychowała. Tyś me warkocze w słońcu pieściła, łzy osuszała, kiedym płakała. Straszyłaś burzą, wiatrem i chmurą, ale zawsze miłość do ciebie była górą. Do dziś podziwiam twoje zielone łąki, kwiaty, zboża i gaje, słonko jak idzie do morza i jak znów rankiem wstaje, witając ptaszki śpiewające i żółte kaczeńce. Mówiłabym o tym jeszcze, gdyby czasu było więcej. Czas do domu, czas. Dzięki, dzięki, dzięki. Tutaj szefowo mnie pyta, czy w czasie się zmieściło. Zmieściło się nawet trochę przed czasem, z lekkim niedosytem. Dzięki, że się pilnujecie czasu. Lepiej ta o minutę, dwie krócej, jak dwie minuty dłużej.